Horas marita saluk namanginang ala carata sarupa dodo minggu sore mulubuyan non unang ma di blokom manang dibuan kertas acara tinggal homa di gereja tiang manginang dah mulati songoni ma bobo sekam.
Prosesi memasuki ruangan, jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Hudul Mahamu Salun. Huriani tuhatana hina holongan, ada orang so masuk kita, tabuka Jawa manginang, kertas nadong dihita ima halaman onom, nomor 10. Pasahaton pilihan sadaa, pilihan sadabi, do pilihan paduahon, dohot pilihan silua gotilon, tapasahap mai ditiki namarede hita bukwede nomor 848 di halaman pitu. Ditiki namarede hita bukwede nomor 848 di halaman pitu. Napaduahon dungsun tapasahap peliata doho siluata rimma hita hudul di hudulata jongjong manok kita ditiki namarede buku di nomor 435 di halaman 8. Buku D 435 di halaman 8. Huriani tuhatang di bagasan sadarion tung tamado hita mandok moliate tu di batang di saluhut pandonganion dohot pangaramotionna di sude perdalanan ningoluta moliate ma ita pasahat tu tuhani ala diari sadarion
di paloas debatado huriana patupahon pesta gotilon dohot ulang tahun napa 20 tahun ima makalason pasu-pasu dohot dengan bahasa ni Jahoba nan dilehon tu bagasan ngoluta ganup marsada-sada saluhut nai tungasini roha dohot holong na doi tu hita alani tapuji majala tasobatu hata taede homma debata nasokal jala nabadia. Tungso tarasam hita do balga ni holong ni rohani debata di bagasan pardalanan ni ngoluta tungso hasuhata do dengan ni basana sudena nuaing marpungu hita di bagas joronon laho makalasoni marhite-hite pesta gotilon sadarion alani tamado hita marsomba jala mamuji guarna nasokali taide homma debata nasokal jala nabadia. Namarpungu dohita ruas nihuria Kristen Batak Protestan Raja Walion marlas niroha marolopolop jala mariaia makalason saluhut dengan bahasa ni Jahoba di pesta gotilon doho ulang tahun ni gerejata sadarion debatado mual ni nasa pasu-pasu dohot hanguluan dihita alani Roma hita marsobatu jolona di bagasan uduk dohot serep ni roha atong sian nasa rohat tata sobba maibana jala tapuji magwarna nasokali taide homma debata nasokal jala nabadia jong mahita saluhutna. Marhite-hite goarni debata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadian atau mau palangit dohot tanoon amin pardinggan bahasa do Jahoba tau partanobatoan di hari hagogotan jala ditada doakan namar haposan tu ibana.
songono dohatani Tuhan Jehova, manangise na mamelehon hamauliateon, ido na pasangapau jala mambayad dalan, asa hupatuduhon tu ibana, hatuaon ni debata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo silehon na pulapul tu akan marsak roha, hodo silehon gogo tu akan nagali, asi maroham, tatap ma hoy nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asa patardi dan nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti, dihagogotan marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hudul mahamu salu. Mari demahita. Nidokhata ni upasa, tinalik bulong si Hupi, pinarsaong bulong si Ala, unang sumolsol di pudi, dada si paingot na suada. Patik ni Tuhani paingoton hita di bagasan pesta gotilon sadarion. Atong tangi hokamu mapatik ni debata, ima sian sada Petrus bidu 5 ayat 7. Tingga ko kamu mana sana hinol sohon ni rohamuna tu ibana, ay disarihon dohamu, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, laho mangulahon na hombar tu patik nain. Ale Tuhan ni bata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marede mahita. mahita jongjong.
Dido kakana tua-tua rupa do dang boy muba alai pangalaho boy do tarpauba habang bicak-bicak si ruba-ruba do abbaroba sai unang hona icak hita asa pinauba roha rikot do mana dadiri di bagasan uduk dohot serep ni roha Roma hita tuado panni debata tatopoti madosata tuado panni amatta debata jala tapangido mahasesani dosata ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho sai marpangulahi maroham midahami di baheni saise sama sude dosa nami dang adong nahu pangasaon hami dukon niasi ni roham hati goran na pinatu panyanak mudo nahu pangasahon hami tujolom di baheni pasonang jalapu limahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tabige mahata baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa adong do dihita situan ni malim na songoni nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang di bahini tarbai ni bana do pangoluhon ro di ujung na akasadok na ro tu debata marhite-hite ibana na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na digijang udul mahamusalun marede mahita hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion tar surat di surat ni apostel Paulus napaduahon mandapoton huria Korin bidu 12 ayat pitu saat tu ayat 10 tajahama marsikat sorin jala asaunang huhagijakon akka pangukapon na sumurong na tuhaw hona basir-basir doao di sibukku ima suruan ni sibolis nama mukpuhi au asaunang hupatibo diriku gabe di dokibana tuau tuk maasini rohaku diho ai di hagaleo dosun tibul hagogon asa tagonan mahupa puji-puji diriku di bagasan akka hagalioku asa songgop tuau hagogoon ni Kristus
ido sahatna. Mertua doakan atumangi hon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari dimahita. Mahita jongjong sayo tunanghon pagpiliyon siang ni Kristus maugaboton sayo tunanghon pagpiliyon yang ulawan suke tahatidak maha porsiaot tai songon nahina tidak koni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok ao porsea di debata Jahoba ido ama pargogon na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano ao porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman natin nubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni silatus na mati terbajal di bana di hapinor silang na tuat tuban watoru ding ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manai tu surgol lahudul tu siamun di dibata Jahoba amanai pargogon na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate ao porsi aditon di parbadia jaladok sada huria na badia huria hato panyala Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate dohok dihanguluan na sora sudah. Amin. Udul Muhammad. Salam amangina. Tabegima titing di Mingguta Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2022. Naparjolo Goarni Minggu Sadarion ima Minggu pasepulaluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaan ni debata. Topi Minggu disarihon debatado ganub nama rukil apa duahon protokol kesehatan untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. A. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. B. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Napatoluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriata do secara live manang langsung melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah harian do mutusi dipangido tuganup ruas na soboi mar minggu di gereja alani parsahiton manang lansia asa mar minggu ma dijabu madohoti video streaming na papaton pertangyangan wek di gereja dohot melalui streaming YouTube. Hari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 di Batu Pahuriata do pertangyangan wek maringanan di gereja na hina suhuton ni ruas dohot parhalado wek tolu masuk pukul 20.00 wib. Pertangyangan non disiarkan do secara live melalui YouTube.
Dipangido tu akaruas na suboi ro tu gereja asa madohoti pertanyangani melalui streaming YouTube. Na palimahon pesta gotilon dohot ulang tahun gereja. Hari Minggu sadarion patupaun ni huriata do pesta gotilon dohot ulang tahun ni gereja HKBP Raja Wali napa 20 tahun. Para mingguan di sadarion tapatupa matulu hali ima pagi pukul 8.00 WIB, siang pukul 10.30 WIB, sore pukul 17.00 WIB. Apa sahat ma pelihat amplop ta di bagasan Lasni Roha, ima parbuani nataula di bagasan sataunon. Dung sidung permingguan tapatupado perayaan ulang tahun gereja. Napaonopon manangyakon sino de godang. Dung sipul majahati tingon di jinahahon ma surat sian eporus HKBP. Papituhon PA Paropuan hari Selasa tanggal 10 Oktober 2022 di Batupa Huriata do PA Paropuan masuk pukul 16.30 WIB di gedung sekolah minggu Uhud Mabuan Boras Sanggolong Jaladung Sun PA di Batupa pemilihan panitia Natal Bawaluhon PA Naposo dohot remaja mulai hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 PA remaja dohot Naposo di Pasada manang digabung masuk pukul 10.00 WIB. Tung sipul PA lanjut latihan kor untuk Natal. Selanjutnya di Patupama latihan kor diganup hari Kamis dohot Sabtu pukul 10.00 WIB dung sun PA. Pasiahon PA Kor Estomihi. PA Kor Estomihi di Patupa hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 dibagas ni keluarga Amang S. Sihotang Inang Boru Nainggolan alamat Jalan Pelamboyan Opat masuk pukul 10.00 WIB. Napa 10 dak dana nasorang napar jolo. Nah di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2022 di basa-basahon Tuhado sada dak dana bawa di keluarga ni Amang Riko Tampati Siregar Inang Boru Simatupang. Alamat Jalan Uka, Perumahan Adlisa, Permai, Blok A nomor 2, masuk Wek Onom. Kipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napa duahon? Nah di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2022 di basa-basahon Tuhatta sadadak danak boru di keluarga ni Amang Ermanik Inang Dr. Veronica Boru Hutagalung. Alamat Jalan Melati Tolu, Perumahan Setia Mulia Tolu, Blok B nomor sada, masuk Wek Sada. Marhite Cesar. Hipasdo Natorasna, alai kurang hipasdo, anggo poso-posoi, jala dirawat di ruang nicu, asa tabuan ma di bagasan tangyangka. Pasapul sadahon, ruas natabba. Mamuka di hari Minggu selarion, gabe ruas nabaru di Huriata, Ima, Parjolo, keluarga Amang Martin Batubara SP Inang Rini Aprilia Pakpahan SP dohot sahalak yanak kondasida Ropida Sian HKBP Rengat Resort Rengat Distrik 22 Riau tinggal nasi dan waing di Jalan Sukakarya Perumahan Karya Pesona Mandiri Blok T nomor 57 masuk Tuwek 5 paduahon keluarga ni Amang Daniel Rio Saputra Simajuntak Inang Rina Sarimbun Manurung Rab dohot tolu halak yanak kon nasida dohot sahalak natoras nasida boru nagebe tanggungan Ropida Sian HKBP Siloam Kandis Resort Siloam Distrik 22 Riau tinggal nasi dan waing di Jalan Cipta Karya Ujung Perumahan Akila Residen Blok A nomor 20 masuk W4 napatuluhan keluarga ni Amang Renata Hutasoy Inang Priska Hildayati S dohot sahalak yanak konasida Ropida Sian HKBP Kalianta 1 Resort Judika Kabun Distrik 22 Riau tinggal nasi dan waing di Jalan Nagasakti Perumahan Grio Puspito Blok I nomor 3 masuk tu Weksada napapaton keluarga ni Amang Lamron Fernando Manurung Inang Naomi Siana Boru Nainggolan Ropida Sian HKBP Tuktuk Resort Abarita tinggal nasi dan waing di Jalan Cipta Karya Gang Bintang Timur masuk Tuwek Popat tatangnya kon ma asa ruas naburju nasida pasapul duahon naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas sonma
anak dohot boru ni Huriata Ima Lundu F Simbolon SSI, anak niamata Hotlan Simbolon, tubuh ni Inata Friska Haryanti Tambun Saribu, ruas ni HKBP Rajawali, Resort Rajawali, Distrik 22 Riau. Dohot Orwana Erin Mazeli Boru Hutapea SSI, Boru ni Amata LSR Hutapea, tubuh ni Inata N Boru Sihobing Nahinan, ruas ni Huria GMI Sion Bagan Batu, Resort Bagan Batu Distrik Sia Wilayah Sada. Nasida naing Majalo Pasu-Pasu Pabagason di hari Sabtu tanggal 20 Sia Oktober 2022 pukul 10.00 WIB di HKBP Rajawali. Pasapul Toluhon selamat ulang tahun. HKBP Rajawali Pasahaton selamat ulang tahun Matuhamu. Ruas ni Huriata nang naso ruas dope. Nama ulang tahun kelahiran dohon pernikahan mamuka sia tanggal 10 Oktober 2022. Hata ni debata tu nama ulang tahun. Di tangan na siamundo gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon tersurat di Amsal Tolu ayat 10 ono. Pasapul paton hata mauliate. Pasahaton ni Huriata do mauliate tu sude ruas ni Huria nang naso ruas dope. Naong pasahaton pilihan siganuk minggu, pilihan patangyangan keluarga, perpuluhan, dohot hamauliateon, songoni nang pilihan tahun. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon, boima langsung dihubungi sintuawek di konsistori. Saunari tabigima surat sian eporus. Piaraja Tarutung tanggal 10 Oktober 2022, nomor 180 garis miring Elsa 10 garis miring 2022. Hal manangyakon Sinode Godang. Madapoton na ni hormatan amanami inanami ruas ni HKBP dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabi. Tabe mardongan tangyang di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Tongon di nama ngarade Huriata nuaing tu Sinode Godang. Masa do lalo nagogo di Tapanuli, alai pinuji matuhani, malua do hita sian parmarani, nang pe di deba inganan adong nasobolas marminggu songon nasomal, hinorhon ni gereja nasega binain ni laloi. Alani tamado madok mauleate hita tutuhan debata pardenggan basai, na mengaramuti hita rab dohot Huriana, kebetar baik kita marhahi pason menguduti aka ulaun dohot parfo basota di ganuk inganan. Marhite suraton pinabotohon matuhamu amanami dohot inanami, saud do patu paun ni Huriata Sinode Godang napa onopulonon hon. Ima di hari Senin 1 Kamis tanggal 24 tanggal 27 Oktober 2022. Maringanan di Parsamean Seminarium Sipoholon na sinodangan ni tema masyurupan mahamu mamorsan akan dohi ima dalam mengaradoti pati ni Kristus. Surat di Galatia 6 ayat 2 dohot subtema marhite aturan doho peraturan Huria nadumenggan dohot sentralisasi perhepengon HKBP marhiras niroha paisaton pakrubasion na di partikian digitalisasi. Di Sinode Godangi dihatai do taringot tu aturan peraturan HKBP 2002 amandemen na paupaton dohot pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP mangyahi na dumenggan di rumang pamiliton ni aka uluan nang dohot rumang ni haruason ni Sinode Godang. Ido na tinuju ni Huriata marhite amandemeni. Domutusi ma pangiduan nami asa sude ruas ni HKBP mabuan di bagasan tangyang di parmingguon dohot di aka pertangyangan lunggu nang di tangyang marsa sahalak pe asa mardalan Sinode Godangi dohot denggan. Sonang ruas ni parsinode madhoti sinodei jala boy mabuat haputusan na tau pauli-ulihon dohot na paisaton pakobasion ni Huriata. Songoni mahupapotohok kami tuhita saluhut na ruas ni Huria di horasi jala di pasu-pasu tuhat ta mahita saluhut na
tina menguruti aka ulaun dohot parhobasot tabe bahen sangap di guarna tabe dohot tangyang Uria Kristen Batak Protestan Eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan disitempel. Songonima titing dohot surat asian Eporus. Tuhan mau memberkati. Mari di mahita siang buku nomor 500 sada ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roka imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Hatani tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion ima nadienet sian buku Nehemia bindu 5 mamuka sian ayat sada 1:10 tolu songonoma didok disi alu-aluni situan natorop dungi mangangguk badar ma situan natoropi rodi jolma nasida doppak haha anggi nasida halak jakudi ayadong do deba naman dok torop dohami nang anak nami dohot boru nami salion nami maeme asamangan hami jala mangulu alanggona deba mandok ikon lehonon nami nama haumanami porlak anggur nami dohot bagas nami bayan sikoram asatar bayan hami manuhor eme managam haleon adong muse deba akan namandok nungahu urang hami hepeng bayan garar ni ruddo tu rajai haumanami dohot porlak anggur nami sikoramna nuain pe ia songoni sibuk ni hanggi nami songoni do sibuk nami aka anak nami pelos songon anak nasida do HP idama ikon lehonon nami nama anak nami dot boru nami bayan hatoban nunga pola mangadop deba sian boru nami jala marhagogo on debata tangan nami hauma nami pe dohot porlak anggur nami nunga sahat tuhalak na asing jadi tarima situ tu maau dung hubege anggu-anggu nasida dot alu-alu nasidai jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hata maau tu halak nasangap do tu aka induk nikuma mandok nasida nunga manjalo bunga ni hepeng hamu hape ganup sian ha anggina jadi hupal luhut masada luhutan nabalga mangalo nasida dungi nikuma mandok nasida nunga pola hita manubu saha anggita halak jahudi akan naung targadis tu halak parbegu hombar tu gogot tabe dohot hamu naing manggadis ha anggi munai laos manggadis tuhita tahe sa dunginik kuma dang denggan pambahen namunai daikon marhabiaran tu debatat tahita nian tama marparange alani pangicahion ni halak parbegu musut tai nang au nang ha anggiku dohot akan naposokku nunga hu pasali hami nasida perak dohot eme Ua ita salese kon ma utangon. Ua paulak hamu matu nasida sadarion hauma nasida, porlak anggur nasida, porlak jetun nasida, dohot bagas nasida, rodi bungani hepeng, eme anggur dohot niak,
naung tinunggukuna sian nasida. Dungi ninna nasida ma ulo mahami paulakon jaladang betunggon nami sian nasida. Bayanon nami ma songonani dokmi. Dungi hujo ma akamalim laos hupatolon manasida asa bayanon na hombar tuhatai. Akub nii hupas pas ma parandoraan ni bajuku kukut hudok. Sai songonima pas-pason ni demata ganuk jolma naso maka jongjokon hataon. Sian jabuna dohot sian artana ikon songoni ibana tarpas-pas jala luangan. Dungi sandok luhutani mandok. Amen. Jala dipuji nasida Jakoba halak situan natoropipe diula kondo hombar tuhatai ido sahatna. Hamuna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus dang sada ulaon na mura-mura lao ruar sian zona nyaman. Ate manginang molo ngasangan ni hilala nyaman di sada kondisi maul do kita lau ruar siani manang manadikoni asa boy ruar sian zona nyaman ikon adong do keberanian, ikon adong do komitmen, jala ikon konsistendo jolma. On masama di Nehemia songon sahalak naposo ni debatang dan sangat diakui di tonga-tonga ni bangsoi alai ikon tarimas maibana maradopon aka pemerintahan di hatiai hinorhon ni anggu-hangguk dohot alu-alu ni bangsoi tu ibana taringot tu kondisi ni parngoluon ni bangsoi. Amanginang turpukon masa imadung mulak bangso Israel sian habuangan tu Jerusalem. Di bagasan kondisi boi dohonon nagabe mulak mandasor do nasida. Di kondisi si songonon ikon dia do pinasida do akaragam hamaolon, akaragam parukilon di tonga-tonga ni ngolu nasida. Imana pinabuahon ni bangsoi marhite-hite anggu-hangguk nasida tujolo ni si Nehemia. Pacay borat do namasa di turpukon amangina. Alaniaha didok do di bagasan turpukon. Torop do hami nang anak nami do boru nami. Salion nami maeme asa mangan hami jala manghuluk. Adong do deba porla anggur nape ikon do targade. Asa boi mangan. Adong madeba porlak ni haujetun nabe ikon do targade asa boi mangan. Kondision merupakan kondisi na sangat-sangat menyakitkan di tonga-tonga ni ngolu ni sada bangso. Ikon marsali manasida, ikon gadekonon nasida mah bahkan mungkin itu adalah tanah warisan yang harus mereka gadaikan hanya untuk bisa makan. Songon pandok ni halak batak ni na mulo tumpe toho nahudok konon saya gia madang salah tajom nina nasineat ni rahut alai utajom dope nasineat ni butuha kondision masa di bangsoi ay nga luar biasa amanginang satabihamu permasalahan ni butuha ikon gadeon nasida ikon marsali nasida ikon majalo hepeng nasida marhite kita na marsali jalan marbunga hepengi tu akka sesama ni bangso nasida akan nabui akan na marhagogoon omma na mangalehon peminjaman ale marbunga mamusei alai omma kejadian di tonga-tonga ni bangsoi
ido ubaen didok di bagasan turpukon sibuk nasida sibuk nami do anak nami anak nasida do boru nami boru nasida do neng dohonon na sabangso do nasida boy dohonon na marhamarangi do nasida ala ikon adong madeba akana di bagasan hapogosoni dung mulak sian habuangani ikon marsali sian akahanggina namapan nama mora alai marbunga mamuse dibaen dungi dibuat mamuse akatanona dibuat maaka haumana mana masa permasalahan butuha mabaen nasida mada butuh bagasan paru kilon na ikon mangangguhi nasida jala dia lualuhon nasida tu si Nehemia songon sahalak na poso ni debata si Nehemia dang mampu ibana pasobuhoni dang mampu ibana holan sip maukom alai taida di bagasan turpukon ipatuduhon ibana do didok di ayat onomi jadi tarima situtuma au dukku bege anggu-anggup nasida dohot alu-alu nasidai jadi marpikir marohaku di bagasan dang tarben ibana amang inang so dang adong mangulahun manang aha manang dang adong tindakan manang dia alani alu-alu ni bangsoy dang tarben ni mana so manang kohom marpikir do ibana dia do nanaing patu paon na dia do nanaing si bahenon na manakin na hudoki keluar dari zona nyaman molo menyelamatkan diri nasa diri do si Nehemia dia tidak kekurangan molo lau menyelamatkan diri na do dohot akana adong di humaliang na keluargana dang na kurangan si Nehemia alai dang tarbain ibana menikmati isa halakna gabe barani do ibana makata itu aka panggom-gomi hati hai barani do ibana makata itu akana mora tu akana mapan tu akana berkecukupan di hati hai tu aka halak na mangalekon manang masalikon hepengna tu aka haanggina makatai ma ibana tu nasida didok ibana do di bagasan turpukon nonga pola kita manobus ha anggita halak Yahudi akan nong targadis tu halak parbegu hombar tu gogot tabe dohot hamunaing manggadis ha anggimunai laos manggadis tu hita tahe nang dohono ni si Nehemia sedangkan ditiki nasida targadis tu bangso parbegu rap do hita lako manobus nasida hape dum tatobus nasida naeng tagadis muse tu hita odo neng dohonon ni si Nehemia pramolo di bagasan habatakon dohono mak la pulut marohamuna manggadis haha anggim tu hita muse gabe hatoban gadi targadis nasida tu bangso parbegu tatobus do nasida alidum tatobus lata gadis do musai gabe hatobatta puluk marohamuna ido neng dohono ni si Nehemia tu bangso asa anggiat nian disadari bangso ima songo dia do nasida akan namarhamaranggi di tonga-tongani ngolu nasida ngolu di gadis do hanggini ba tu bangso na asing ni tobus alay dang neng bae no musei gabe hatoban di iba o maneng dohono ni si Nehemia tu bangsoi tu aka panggom-gomi hati hai alai lobi dao duminggan muse amang inang si Nehemia dada holan marpikir taringot dia neng si bahenon na dada holan mandokon tu aka panggom-gomi do tu bangsoi alai parjolo do ibana mangulakon dia naikon si ulakonon na dungi asahataon na tu bangsoi didok ibana do di bagasan turpukon ayat 10 nang au nang haanggiku dohot akana posokku nunga hupasalihami nasida perak dohot eme ua itasalesekon ma utangon parjolo do ibana mangulahoni
akan namarsali tu ibana, namarsali tu haanggina, namarsali tu akan naposona. Asa tabereng jo manginang Nehemia merupakan orang yang sangat mapan dalam kehidupannya secara ekonomi. Aka haanggina do akan naposona pe boy do marsalikon tu aka halak na asing. Di soarahon ibana ma anggo au haanggiku dohot naposokku molutung pe marsali jolma tu hami ku salesehon hami dui sudi diputihkan. Oma diulahon si Nehemia parjolo dungi oma di pasahat ibana tu bangsoi asa ima taulahon jaladang olat ni di dok ibana do muse dungi hujoma akamalim laos hupatolon manasida asa bahenonna hombar tu hatai namar lapatan di si ikon ulakonon nasida do hombar tu hatai dang boy markait-gait molo nunga di bagasan dos ni roha nasida di salesehon nasida aka masalah utang piutangi di paulak ma aka hauma aka tano natargade ikondo ulahonon nasida dada holan hata alanido ipatoloni mana di joloni aka malim asa boa asa sude mangulahon di bagasan parsitu tuwon dungi di dok ibana di pas-pas ibana ma parandoraon ni bajuna puhut dido sai songoni ma pas-pason ni debata ganuk colma naso maka jongjokon hataon namar lapatan di siamang inang unang adong na mga laosi hatai molo di laosi nasidai pas-pason ni tuhanima nasida malua mabangsoy sian parukilon kinorkon ni pandongan nion ni debata tutonga-tonga ni ngolu ni bangsoi marhite-hite si Nehemia. Kenyataannya pergumulan bisa diatasi molo tu inganan na tepat do kita pasahaton kamu na aman nami inanami dan dipasombu debata bangsoi dan dipasombu debata si Nehemia sahalak na mga dopi akan namasa di tonga-tonga ni bangsoi dipatudukon debatado songod dia do nanaing si patupaon nasida di tonga-tonga ni parukilon nai jala di bagasan sadan ni roha mangoloi do nasida di ulaon na pinamasani na posoni tukani di hati hai ima si Nehemia amang inang di bagasan ngolut tape sude do hita hea mga dopi aka parukilon saleleng mangulu hita di portibion dangadong nanggusada jolma na boy malua sian parukilon tidak ada manusia yang hidup tanpa pergumulan alai tahe di tonga-tonga ni aka parukilota tuise do hita mangangguhon aka parukiloni patik ni debata nakin dipaingot do hita karingot tusi pasahat ma nasa na hinosokon ni roham tu debata Jahuba ido inganan parjolo laho manganggukon nasa na hinosokon ni rohatta nasa parukilon ni ngolutta dangadong jolma na boy haposan lau mandongani hita mangadopi parukilon ni ngolutta jaladang margogo dongatta jolma molan-holan gogona do lau paluahok kita alay boy do dipake debata dongatta jolma gabe parhitean ni tukani mangurupi hita laho mangatasi parukilon ni ngolutta alani ikon jumolo do tu debata tapasahat asa dipatuduhon debata ise madongatta jolma gabe parhitean na laho mangurupi hita di tonga-tonga ni parukilotai unang jumolo hita amang inang mangalului dongat tajolma na di dokro hatta dia adalah tempat yang tepat hape dang jumolo hita martangiang dang jumolo hita pasahaton tu debata di dokro hatta di ido inganan na tepat tonina rohat hita hape olo hita terkirim alanina songoni boasa ay pinasat holsoni ba asa adong do jalan keluar siani ale tarhirim mahita dan jalan keluar siani ale lak gabesa do tu si barbar losong di paboa holsoni rohani na adong di rohani bayi ulo dong mahasay ujung na tarhirim mahita alani i o manang idaota so dia do si Nehemia gabe parhitian ni debatatu bangsoi
Lau patuduhon peduli do Tuhan di parukilon ni bangsoi. Hamunan ahena holongan di bagasan Yesus Kristus. Molo hudok kami penakin. Dangadong nanggo sada hita mangulu tanpa parukilon amanginang. Bahkan mungkin di bagasan satahun bolonon nunga maragam parukilon nata adopi di tonga-tonga ni ngoluta. Molo hudok kami raditikion parukilon nahama naung dia dopi hamu amang inang nang akaya nakon nami remaja dok nakosobulung dok kamu jo sada-sada satu marsogot ra dang marnasai hita lau pabotohoni molo isuru mandok koni sada-sada ala niaha ala sude hita adong bedo parukilon na alai kapar hatutu do tahe nang di tonga-tonga ni parukilon di satahun bolonon didongani debata do hita mangadupi emak tapar hatutu do tahe asini rohani debata di tonga-tonga ni parukilon ni ngolutai gabe bui hita madalani naing habis nama sataon di bagasan tahunon akadia do nang tajalo sian asini rohani debata tardilak kita do tarpa jojor hita do amanginang mamuka sian tanggal sada Januari sahat tutikion pajojor hamu majo asini rohani Tuhan ganu pari ganu partikian naung tajalo di tonga-tonga ni ngoluta yakin nau dan tarpa jojor hita alani godangna bohado hita maka mau liate honon tu jolo ni debata na parjolo marhite hite turpukon neng dipaingot do hita songo dia do hita marpangalaho tu aka haha anggita dalan doi maka mau liaten dengan bahasa di Jehovah ketika saudara diberikan Tuhan kekuatan kekayaan jabatan itu bukan berarti untuk dipergunakan menekan orang lain haposan hita disi molo tarpasu-pasu ngolutta dada namar lapatan asa marlomo-lomo hita tu aka dongatta nah hurang tarpasu-pasu ale molo tarpasu-pasu hita di ngolu tahun hapusan do hita di pasu-pasu ni Tuhan molo hapusan do hita ikon rade do hita amang inang gabe parhitean pasu-pasu turpukon paingotok kita asa jumolo doon taulahon di tonga-tonga ni parhaha maranggyota baik di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni kuria unang pulut rohamuna laho mambain ha anggim gabe hatobanmu unang gadis ibana tu dirim ay dirim doi kodo neng dipaingot debata dalatta maka mau liatehon dengan bahasa ni Jehovah nang dia do tapatupa di tonga-tonga ni ngoluta dungi ala ubuk do pesta gotilon hita di partikianon wado dalat maka mau liatehon dengan bahasa ni Jehovah amanginang dakku boto alai pos rohaku di jahamu do surat tongosan nahu pasahat hami tu hamu marhite-hite amplop gotiloni alai dakku boto dahola di jahamu di jalo hamu dan di jaha alai tor di baik kamu gabe alas ni goreng kerupuk dangi ala dang adong karotas manang nasongoni ale sude di bagasan amplop na pinasahat tuhamu adong do panorangion surat tongosan siak kami pak torakon buasa makita ikon pasahaton pelean gotilon songon patumonaan nataula di bagasan ngoluta marhite-hite pasu-pasu ni Tuhan di bagasan satahun bolonon di tonga-tonga ni ngoluta nangpe dan tarsirang sian parukilon ngolutai sadia penapat kapasahat amang inang di tonga-tonga ni pesta gotilot tahun unang didok rohat tanang godani manang neng 30 juta pe di pasahat kamu dang gumodangi sian asini rohani debata nang tajalo manang nasadia pe dilihat kamu dang nagumodangi sian pasu-pasu ni Tuhan nang diusekon di bagasan ngoluta tartuhor hamu mahahipason satahunon tartuhor hamu magajang nyumur satahunon alai dok rohamu nak bay makupasa emas sekian
di pesta gotilon ima dalakku maka mulatehon hosa hanguluan haki pason doa karagam na asi tartuhor hamuma pinopar mula na martaba-taba di bagasan sataonon yang tartuhor hitai amanginang manang nasadia pei natapasahat pelean gotilotay dan tartuhor hitai alena pinani doni debata asa ta puji-puji ibana namandongani hita di tonga-tonga ni parukilon ni ngoluta marhite-hite peleatai natapasahat sian roha namar situtu dada sian nasotarjua ibu tamu do nasotarjua keterpaksaan udah mata ala ngaro situanami manarukon amplop gotilon aidang tarjua banilean mak unang songoni na pinasahat ni situay amplop gotiloni dang nalao pelean lau tu situa ale lau tu debatade tu bagas joro ni Tuhan unang lean ala naso tarjua ala ikon sian tias neroha unang lean ala na marungut-ungut unang marungut-ungut tamu molo marungut-ungut amanginang unang pola pasahat tamui mardosa hamu dok Pak Tuhani anggoon jelas doi kodohonokku unang marungut-ungut pasahaton pelean gotilon tu debata unang muruk anon Tuhani pas-pason nanok kita mulusian parungut-ungutot do tapasahat alaniaha ala Tuhani pe di bagasan Kristus dang marungut-ungut lau paluah kita hea di begihamu marungut-ungut Tuhan Yesus di buku Nabadiaon lau paluah kita hea terjahamu di buku Nabadiaon di dokon marungut-ungut do Tuhan Yesus tiki lau tersilang tidak pernah dake marungut-ungut Tuhan mamasu-masu kita mangalehon narikot di tonga-tonga ningoluta molo naeng pasahat temu do pelean hamala temu tu Tuhani di pesta gotilonon unang adong parungut-unguton songo dia do carana sian lasni rohama leak kamu ailas do rohani Tuhan di akacolma nalas roha mangalean odoh neng idaota dada holan tu debata hita ikon songoni mangurupi dongan pe mangurupi haanggi pe unang marungut-ungut hita sian lasni roha mahita molotung pe neng mangurupi nasida terbaik kamu do pasahat tonon tujuroni Tuhan ikon do terbaik kita amanginang ikon maila do hita tujoloni debata molo tapasahat dang sian lasni rohatta ikon maila do hita molo tadokot do godang parukilon na huadupi buado benokku maka mau leate honi bilangi majo memang gumodang do parukilommu sian pasu-pasu ni Tuhan na cinalom di bagasan ngolum bilangi majo lau manutup jami tahun bari tahunokku ma Tuhanmu hea do huadupi di sadahuria di bona pasogit molo pesta gotilon di bona pasogit di boando memang akan naniulana naniulani tanganna nani gotilna masama di sada tahun pesta gotilon kubereng mak dibuan mak pelian aka eme dot boras adong do nama buan eme adong nama buan boras hapero masa halak ina nama balu amang inang ngalam matuan yang inangon di jujung ibana ma boras 25 kilo 25 kilo ngalubi 10 tahun nasal pun masa nyata doon dangolan na mabigi barita kami nyata doon 25 kilo diusung inangi hape nga sangon nama tua tahe nasida alay diusung doi di pasahat do tumalim di joroni Tuhani asa jaloon na di tonga-tonga bagas joroni debata ala huboto jala hutadda dang nama moray nangon nama balu doon aka iya nakon nape boy dohonon cukup makan do dang adong iya nakon na naboy pangasahonon na manarikon ibana di ganuk pari manang di ganuk bulan tertarik maaw dung say pesta gotilon 3 hari kemudian lau do tu jaguna sida lau makata haray kusuk kun may mana inang na tua-tua hanekku ay tiki pesta gotilon hita dibuat kodo boras maradu dang terbaik kobe mabuan tujulo ay nung nga dilojong atas ituay mangurupi inangi mabuat tujulo songoni ma borat na niko diusuk ko
torsia dia mah hepengmu niku laho mampuani tujoron itu amang inang dia lusi doau jala sangat terpukul doau mapege alus nasida jala buat do persiajaran sian alus naik di dok nasida inang pad ditanami godang do paru kilon na huwe do pidi ngoluku nang di ngoluni aka anak koko dang namora au dang namora aka anak koko alay ikon hatinda konok kudo dihabaluoki di tonga-tonga ni paru kiloki di dongani debata doau di ramoti donang akapinok marku satu partikianon dang nahu tuhor dang nahu sali nahu buan tujoro ni tuhani palias may inak patitanami alay sian gogo ni haumakku doi na ula sa diri doi gabe peleakku di tuhani ido natarbenau maka mau lehatehon tujolo ni debata asa anggiat nian unang mucat pasu-pasuna sian hami natape songonon parngoluan nami asal madidongani au di parukiloki di habaluoki nina inang amang inang neng dohonokku buasa terpukul au di si torina rohaku sahalak padita doau anggoti kii dan karejo mata jabunami nian ale adong do parbalajon nami sian kuria ale nahu pasahat di pelean gotiloni dang gumodang sian napi nasahat ni inang nama balui dang gumodang paling tidak sama torina rohakku puasad madang digijang nani lehon nai kulekon ditiki ni narohakku do gabe maila sadiri doau di hati hai alani alus ni inangi nang idahot tama persiajaran siani molo sahalak ina nama balu boy mandok songoni maka tidak ko dijolo ni debata lumubi manian au do tamu ikon boy maka tidak kon songoni makilalakon pandongan nion ni debata di tonga-tongani akaragam paru kilota jala paru kiloni dang manirakon hita sian asini rohani debata jala dang mambain hita tutup mata untuk tidak mengucapkan terima kasih tujoloni tukan marhite-hite aka ragam peleata alanii naing mata ulahon hatani tuhanon urupi maha anggin salese kom manay kon si salese honomu sian ias ni roham pasahat mapeleammu sian ias ni roham doklas ni roham unang sian parungut-tunguton mangulakon holong ni roha molo marungut-tungut do marisuang dang marlapatan ni sude ale molo mangulakon holong ni roha sian roha nalas ido nabui parohon ragam pasu-pasu sian tuhani haposan ho di nautik minna tuhani lehonon nado nagodang tuho jala ikon porsea do hita halak na buas mga leon dakya lamar bogus gariada tahe lamar lopik gaddado pasahaton ni debata tu akat jolma si songoni amen matang yang naita puji-pujian gok hamau liateon disombon rohanami tuadupanmu ali Tuhan didenggan ibasam na mga ramo tingulu nami satu bagasan partikian ala holong ni roham Tuhan boy hami marlas ni roha di bagasan hari Minggu sadarion di nama mestahon pesta gotilon hami nang songoni na marningot hami naong 20 tahun kuriamon ali Tuhan huhatinda ko kami mak denggan ibasam na hujalo hami di tonga-tonga ni ngolu nami alami ini kupasat hami masa luhut na itu asatung anggiat Tuhan huboto hami marpangala hohombar tuhatam maradopon akaha angginami maradopon aka naposo nami maradopon aka torop dongan nami jolma maradopon aka dongan nami sahuria asa terpatuduho kami mak holong ni roha jalaboy hulau kami sian las ni roha nami maradopon nasida saluhutna ajari hami Tuhan maka mulai tehoni dinalau pasahaton pelean gotilon hami maka lason pasu-pasu ni Jakoba na pucalo hami di ngulu nami sa tahun bolonon ajari hami pasahaton ni sian las ni roha nami Tuhan asal nang marungut-tungut hami
pasahaton pelian nami tu Jehovah. Atong pos dorohan nami Tuhan. Songot dia pe godangna otikna na pinasahat ni ruas ni huriam marhite-hite pelian ni jalo may Tuhan. Las maroham asatung anggiat boy di parhaseang huriamon. Au patoruson pakobasion ni huriam di tonga-tonga ni Portibion. Di bagasan minggu sadarion doktong dohutangi ako kami Tuhan. Di akadongan nami na adong di daerah Tapanuli Utara yang mengalami lalu di 3 minggu nong salpu manang dia pe kondisi nasida di bagasan partikianon Tuhan pos rohanami homa nama masu nasida na toktong mandongani nasida asaboi nasida Tuhan pasahaton diri na tu Jehovah songoni rencana sino di godang ni Kuriam asa homa Tuhan na patuluson hombar tulomon ni roham sa minggu na nengro neng patupaon ni aka pimpinan nami dohot aka sinodesta sino di godangi mardalan dengan saluhutna disakapi pemerintahan nami do Tuhan nangro tutong-atongan ni sino di godang ni HKBP na paonok pulonok tauton 5 marhite-hite haroron ni Bapak Presiden nami Bapak Jokowi alani hutangnya kok kami patulus may Tuhan hombar tulomo ni rohami asatung anggiat uluan ni tertinggi di bangso namion boi marnida songod dia do huriam HKBP na bersungguh-sungguh di tonga-tonga pakobasion na di huriami nang di tonga-tonga bangso dohot negaraon tarlumobi Tuhan asatung anggiat huriam boi pasahaton alu-aluna angguhanggukna tu Bapak Presiden nami taringot tu aka pendirian ni gerejam HKBP na di parmaol aka dongan naso sahaporseaon dotami aka hanggi nami di tonga-tonga ni bangsoon pos dorongan nami Tuhan sude agenda kerja na nang pinatupan ni suni di godang marhite-hite pimpinan nami na adong di pusat asa anggiat niyan di patulus soma Tuhan tau sangap may di guar ni Jehovah las ni roha di tonga-tonga huriam HKBP na adong di sandok Portibion atong asima rohan dihan Tuhan komana-manangihon tangiang paniduan nami uloy hami hombar tulomo ni rohami mangasaon guar ni Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nuaing sahat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata imalau makalason jala maka mauliatehon dengan basa ni Jehovah atong di bagasan rohana toktong mandok mauliate tu debata tapuji ma ibana marende mahita sian buku ende 370 ayat sada mangula hita jolma. Sahuria nungai tajalo dengan basa dot asini roha nasian Tuhan Jehovah tau kuhodo saluhut si leon-leon na dengan nasauli basa na mauli utus imana rosian debata di leon do tuhita parbueni tano parbueni suasuanan dot parbueni sude akka ulauta saluhut nai nungata jalo sian Jehovah atong data mama hita mandok mauliate tu Jehovah debata.
Didok hata ni debata ikon buatom mumasian patumonaan ni sandok parbue ni tanoi nadapoto sian tanomi naung nile kon ni Jakoba debata tuho jala pamasukom mudoi tu bagasan apam jala buanom mudoi tu inganan si piliton ni Jakoba debatam baen inganan di guarna ikon burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gogo ni tano boni sinaburhomi sian saluhut na tubuh ditanomi ganuk taon. Taingot ma nama naburhon otik do gotilon na jalan nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil pembartu natar surati si peop na godang dang marlobi-lobi jala si peop na otik dang kurangan. Atong tapasahat ma peleat na dohot pelean manang silua gotiloni tupakta patukon akahaporluon pakobasyon ni Huriata di ujung ni taonon ima parbue ni panandaot tadi pasu-pasu ni debata naung tajalo di ngoluta pasahat ma ganup na nionjar ni rohana unang masian muruk manang sian nasotar jua ay dihaholong ni debata do nalas roha mangalehon onpe kuria ni tuhatta namarlas ni roha di sadarion sapala patis ni sigalangan sapala neng mangalehon tupak say unang ma di paralangalangan ay marasar si logo-logo ditobak ni si Mamora say koras ma ama ina dohot sude ruas ni Kuriana jalan Mamora tupakon ni tuhatta romahita amang inang lau pasahaton peliatta dohot pelian gotilota boi dohita pasahaton ni huhut tator-torkon. Oh,
Doaku baule oh Tuhan, namun pelehonoku tabelah kilohan. Ya Rohan Tuhan, sailas marohan.
Tadokma mau lihat itu Jehovah, ay pardengan basa do ibana, rodi saleleng ni leleng na do asini rohana tu hita. Nungata pasahat siluat tu huriana, songon parbue ni akan na taula. Atong tangihon hamu mahata ni debata na mandok. Alay marhuaso do debata, mangusehon saluhut asiasi tu hamu. Asasan dok tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu. Lau patupahon saluhut ulahon nadenggan. Nunga marlas ni roha hita jala marolo polop tondita di pesta gotilon dohot ulang tahun ni Huriata Sadarion. Alani i taendekon ma bukuende oparatus tolu 55 ayat tolu jong mahita salutna. Kadongan nungai tadai jala tahalason pasu-pasu ni debata marhite parbue ni nataula di pesta gotilon Sadarion songon ni dok ni upasa langit di atas si manjujung tano sa ini degehon manupak ma debata sahat hitama tua bulung di lehon tua dohot hadameon horasma ton di madingin pirma ton di matogu saitu hatta mangiring-iring asal leleng hita mangulu. Sahat-sahat ni solu, say sahat matu bortean. Nunga sahat di patu pahuriat taha KBP Raja Wali, pesta gotilon Sadarion. Say sahat mahadameon, sahat malas ni roha, mangulu mahita di bagasan nama siha holongan. Borhat mahamu tungolu si ganupari. Rade maho gabe sibuan dame, dohot pasu-pasu tuh maliangmu. Molo adong dihohasonak kon mai di bagasan seret ni roha. Alay molotung pogos peho unang tihay debata hapo si matuhanmu natuk toktong jala manoktong mangaramoti ngulum tatangyak ko ma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salut si leon na denggando nasaw libasa na mauliutus upasat hami masyan na nilomi tu hami pelian nami tuho sa jalo may gabi uap na hutjus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon patimbulon na rajaon mo dito nga tongan ni Huriam do di porti dion buhay marohanami markite hite tondim asalam utadami godang ni silon lehom mito hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho markite hite Jesus Kristus Tuhan nami amin.
Haleama nami na di Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaun songona di Banua Gijang. Loma tu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Batama bohina tuho jala asima rohana midabo. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasar homada mena tu tondim. Hamuna amanami inanami Hombar tutikting tanakin unang jolo mula kita tapatupama perayaan kecil-kecilan di ulang tahun ni Huriata di ulon amang pandita Pasaribu. Ujo kami ma tujolo keluarga nyaka full timer amang Pasaribu inang borus rait do inang boru tinampunan amang Sibarani amang Pasaribu, inang boru sirait, inang boru tinampunan, do amang Sibarani. Na mewakili akar ruas naong ditodo nyaka parhalado tamang inang. Tujolo mak, naong ditodo nyaka parhaladota. Jadi di hita amang inang ala di bagasan lasni roha do hita di naung tarayahon ulang tahun ni Huriata dohot Huria HKBP di dunia na 100 ono pulusada molo hita Huria HKBP Raja Wali na pa 20 tahun. Jadi di bagasan lasni Roma hita amang inang Roma hita di nalau makalason ulang tahun marhite pemotongan kue ulang tahun naung disediahon ni Huriata adorang somarede hita di jauha memang perwakilan molotumpe perwakilan narotu jolo amang menyaksihon pemotongan kue ulang tahun las marohata na mewakili mahita saluhna na parjolo mai tu ama mewakili Parhalado Situa M Simajutak mewakili ama E Simangunsong mewakili ina nyonya si Majutak Boru Pardede mewakili panitia pembangunan Roma Nasida salah satu mewakili Sian Ruas Ama mewakili Ina Huria mewakili Naposo Bulung, mewakili remaja, mewakili sekolah minggu, mewakili Kor Ama Gideon, Kor Ina Selasa, Kor Ina Kamis, Kor Estomihi Dohot, Kor Immanuel, Romhamu Amang Inang mewakili salah satu Botima Pinasama tu Nasida. Dohot mewakili lansia.
Asa marede hita manginang selama ulang tahun rimma hita jongjong salu nawu maita martobat. Thank you on happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Masih potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Bagi kuenya sekarang. Sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga. Kue itu perwakilan Wiksada Ruas Ruas Ama, perwakilan Turwasina Turwasina. Kue itu perwakilan di panitia. Perwakilan di panitia. Perwakilan tu lansia. Perwakilan tu punguan ama. Punguan ama. Perwakilan tu punguan ina. Perwakilan tu punguan naposo. Perwakilan tu punguan remaja. Perwakilan tu sekolah minggu. Perwakilan tu Kor Ina Selasa. Kor Ina Selasa. Perwakilan tu Kor Ina Kamis. Ina Kamis. Perwakilan tu pembangunan. Perwakilan tu Kor Estomihi. Perwakilan tu Kor Immanuel. Perwakilan tu Kor Ina Gloria. Ina Gloria. Perwakilan tu pembangunan. Perwakilan tu Wiksada. Perwakilan tu Wiksada. Wiksada. Perwakilan tu Wik 2. Perwakilan tu Wik 2. Perwakilan tu Wik Tolu. Perwakilan tu Wik 4.
perwakilan tui 5, perwakilan tui onom, onom, perwakilan tui tolu, Witolu, tui opat, perwakilan tui opat, opat, perwakilan tui 5, udah, opat udah, perwakilan tui 5, perwakilan tui 5, perwakilan tui onom, perwakilan tui onom, 5 udah, 5, perwakilan tui 5, udah, 5, perwakilan tui onom, perwakilan tui pitu, Minta kuenya sekarang juga sekarang. perwakilan tui walu, inangon walu, perwakilan tui sia, wik 9, perwakilan tui 10, wik 10, Sekarang perwakilan tui 10, perwakilan tui 10, perwakilan tui 10, minta kuenya. Minta perwakilan tui 11, wik 11, perwakilan tu mahasiswa, perwakilan tu jemaat naro, perwakilan tu jemaat naro marminggu, perwakilan tu sekolah minggu, perwakilan tu sekolah minggu, perwakilan sekolah minggu, perwakilan tu tim gugus,